IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Itinapintas ang lugar ti Itugon Benguet, andamay sa destinasyon ang mga awis kadigiti nature lovers, adventure seekers, ken pamilya kaya't na ti panag-relax. Ti Mount Camisong Forest Park and Events. May sa lugar ang mga ipaay tinapintas a kombinasyon ti nature, adventure, ken memorable nga experience. Inalamik a klima ken nalawa a kabanbantayan dagiti pine trees ti Mount Camisong ket nagbalin a paborito a pagpasyaran dagiti turista ken bisbisita. Saan laing a lugar para iti trekking ken sightseeing. Hindi ket mabalinmet a venue kadigiti na dumadumong okasyon kas kumati birthdays, reunions, weddings ken sabali pay nga events. At na dito'y digiti pasilidad ken lugar a mausar para iti panag-relax ken paningginana. Ti Mount Camisong Forest Parks and Events get open manipod ti alas 7 ti bigat agingga ti alas 8 ti rabii. Ti Mount Camisong Forest Park and Events iti Itugon Benguet ket mangipapaay iti maysa an isang sangayan nga eksperyensya para kadigiti turista. Babaen iti natadem a klima ken napintas a scenery agpayso a maawatan no apay nga umad-ado ti bilang digiti bumisbisita ditoy. Malaksid iti kinapintas ti lugar, ti panagpasyar ditoy ket mangted iti panagpapigsa ti pakinakem ken panangwaya-waya manipod iti riribok ti inaldaw a biag. Ti Mount Camisong Forest Park Events ti Itugon Benguet ket saan laing a destinasyon no di ket may sa lugar ang mangipapaay iti destinasyon, adventure, relaxation ken unforgettable nga experience. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.